nyuma y'iminsi 3 Hiroshima imaze gushyirwa hasi, ikindi kibombe bagiteye mu mujyi wa Nagasaki. Kurikira ikiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda n'ayaranze isi dutuye. Operation Thunderbolt iki ni igitero cyose cyane, ikaba imwe mu operation yose cyane mu mateka y'isi yakoze cyane mu buryo bwihuse kandi gatwara igihe gitoya. Ni imwe muri operation zakoranye ubwenge bwinshi n'ubuhanga budasanzwe tw'isi, cyane cyane bukozwe mu buryo bwa gisirikare. Uyu munsi tugiye kurebamo amateka ya Operation Thunderbolt, turebe imvano ya byose, haba uko yateguwe, uko yakozwe n'ubundi buhanga buhanitse bwaranze igitero. Muri iki kiganiro cya none turaza kwifashisha inyandiko zitandukanye zanditswe n'abahanga batandukanye, turebe icyo ubushakashatsi bwakozwe buvuga kuri Operation Thunderbolt ndetse n'impamvu y'iki gitero, niba kandi hari icyo yaje igamije gukemura cyangwa se hari ibyo yangije, ndetse n'amasomo yasigiye abatuye isi muri rusange, ndetse tunasubiza ibibazo ushobora kwibazwa ku gitero karabutaka cya Operation Thunderbolt. Iki kiganiro mugikurikira kuri Radio Salus buri wa mbere saa 3:30 za mu gitondo na buri wa gatatu saa 3:30 z'umugoroba ku 97.0 ndetse n'101.9 FM. Gitiye kubana mu kiganiro hambere hanze cya none, nitwa Java Manashibye Kusenge, mbaye ikaze. Operation Thunderbolt ni imwe mu bikorwa bya gisirikare bikomeye kandi bivugwa cyane mu mateka ya Israel. Yewe ku tariki ya Nyakanga 1976 gamije gutabara bagizwe imbohe bashimutse ku kibuga cy'indege cya Entebbe muri Uganda n'imitwe y'iterabwoba. Ubundi byose byatanye ku tariki ya 27 Kamena 1976 aho indege Air France yavuye Tel Aviv muri Israel ijya i Paris, ariko igeze Antanis mu gihugu cy'Ububiligi. Icyo gihe abagabo 4 ndetse n'abantu 2 b'Abadage n'abandi biro muri PFLP bizwi nka Popular Front for Liberation of Palestine binjiye mu ndege bashimusi. Iki gitero cyerekewe na General Dan Shimlon. Ibi babekoze kugira ngo basabe ubufasha ndetse n'ibindi bihugu ko byari kuri imfungwa z'abanyapalestine n'abandi baranaga uburenganzira bwabo bari baratwaye bunyago, barahindutse imfungwa, bagasaba ko abo bantu bafungurwa, dore ko harafashwe abantu bagera kuri 53 abo bose bari bafungiye muri Israel, Ubudage n'ibindi bihugu. Abo bantu bashimutse indege barageze ku kibuga mpuzamahanga cya Entebbe International Airport mu gihugu cya Uganda. Muri icyo gihe ikibuga cy'indege cyagezwe na Idi Amin Dada, perezida wa Uganda wariho muri icyo gihe mu mwaka wa 1976, kuko tubikesha urubuga rwa Britannica Entebbe Raid na History Extra ndetse na World Atlas. Perezida Idi Amin Dada yakira abashimuse bakira nk'abagizi bakomeye, maze ababwira ko ari abavandimwe baharanira ubwisanzure no kwishyira ukizana. Abo bashimusi bagize bigendana ngo giko cizo mbohe zashimuswe mu gihe ibyo basaga bitaba byobaherijwe kugera ku tariki ya 4 Nyakanga 1976, bakabwira ko mu gihe tariki izagera batarafungura izo fungwa ko bose bazicwa hadasigaye no kubara inkuru. Bivuga ko abagenzi bari muri iyo ndege bashimuswe n'ibyihebe ari abagenzi bajya kuri 248 bari muri iyo ndege. Nyuma abashimusi batoranije Abayahudi gusa n'abandi bafite ubwenegihugu bw'Abanya-Israel nk'imbata. Abasigaye bari arikuwe, ariko Abayahudi hafi 100 bagumishijwe aho ngaho nk'imbohe. Iki gikorwa cyose ko cyakabaye cyatugomwe ibanga rikomeye cyane ry'igisirikare cya ADF, Israel Defense Force. Igitero kandi cyewe na Brigadier General Dan Shimlon banyuze mu mutwe wihariye wagabye ibi bitero. Bivuga ko wayoboye Leta Colonel Jonathan Netanyahu, umuvandimwe wa Benjamin Netanyahu waje ko minisitiri w'intebe wa Israel. Dore bamwe abantu bavuga ko bagize uruhare rukomeye cyane mu gutegura ibi bitero. Abo ni nka Brigadier General Dan Shimlon wari umuyobozi uyoboye ibikorwa byo kubutaka muri iki gitero. Jonathan Netanyahu ni wari umuyobozi w'itsinda ry'ingabo zihariye zagiye gutara ndetse birangira napfire muri iyi misiyo. Eudi Balaka waje ko minisitiri w'intebe nyuma nawe yari mu bayobozi bayoboye iyi operation. Nkuko tukomeje kubigarukaho, abasikare b'Israel bafite imyitozo kabuhariwe buri indege nke za Class C-130 zituruka muri Israel zinyura mu kirere cy'inyanja itukura, ntizagaragaza zigendera mu bicu mu buryo bwo gukomeza gukora gahunda zose mu buryo bw'ibanga no guhisha ibimenyetso nk'uko ubutasi bwa Mossad buzwiho ubuhanga budasanzwe cyane cyane mu gushaka amakuru cyangwa se bw'ibitero mu ibanga rikomeye cyane. Izi ngabo zatujwe byihariye zageze muri Uganda ku tariki ya 3 zishyira ku ya 4 Nyakanga, zigwa kuri Entebbe mu buryo bw'igitangaza. Ingabo za Israel mu gihe kidatinze zageze ku kibuga cy'indege zamenye neza aho imbohe zibitse n'aho abashimusi bari. Mbere kugera ahangaha wanje kwigana ubwitonzi n'ubushishozi bw'uko inyubatse Entebbe imeze nuko yubatse, hamwe n'izindi nguni zigize ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Entebbe binyuze mu butasi bwa budasanzwe bwa Mossad mbere y'igitero. Ukanya bakigera muri Uganda barasha abashimusi 7 bahita bagwa hasi gukanya barapfa. Nyuma gato baje no kurasa ingabo za Uganda zarimo gucunga icyo gice, bakomeza gushaka inzira igana imbere hamwe no gusatira intego zabo. Byaje kurangira imbohe 200 muri 103 zibohowe zirokowe n'ingabo za Israel zibokuye mu maboko y'abashimusi. No abantu 3 biciwe mirwano, undi umwe yasigaye ngo ku kibuga kubera ko yararwaye ari mu bitaro. Gusa ko nk'uko Abanyarwanda bakomeza kubivuga ngo ntabyera ngo de, kuko umusigaro ukomeye cyane wa Israel umwe yaguye muri urugamba. Aba ku rugamba ari umwe mu basikare bari rugamba, ndetse kandi numwe mu bagize uruhare rukomeye cyane mu gutegura operation ndetse amateka ku isi nzima. Uyu munsi mu mashuri atandukanye igisirikare bigiye operation Thunderbolt
uko yateguwe, uko yakozwe, nuko yateguwe ndetse no kugaba ibitero mu buryo bwihariye. Niko kandi abagaba b'ingabo mu bihugu bitandukanye mbere yo kugaba ibitero bafatira urugero kuri kino gitero kidasanzwe kitajya kibagirana mu mitwe y'abanya-Uganda. Uyu musirikare rwego ku rugamba nta wundi yitwa Lieutenant Colonel Yan Netanyahu, ni umwe mu bayoboye kino gitero ndetse akaba n'umuvandimwe wa Minisitiri wa Benjamin Netanyahu. Muri kino gihe hagabwa igitero we yari akiri muto atarendera mu bya politiki. Uyu Lieutenant Colonel Yan Netanyahu yari afite imyaka 30 y'amavuko. Nazo mu mpamvu wari wayoboye igitero ni uko afite ubuhanga mu gisirikare cyane kandi abandi basirikare baramwizeraga cyane bakanamukunda. Uretse ibyo kandi niwe wari komanda wa Serete Makter yagabye igitero. Niko ku rundi ruhande ingabo za Uganda hafi 45 barishwe ndetse n'indege 11 za Uganda zasuzuzwa muri kino gitero zirashwe n'imisaade idasanzwe ya Israel. Operation Thunderbolt kimara kuba yahise ifatwa nk'igikorwa kidasanzwe cy'ubutwari cyateguwe neza n'ubutwari budasanzwe buri ku rwego rwo hejuru. Ibi kandi byongeye kwerekana isi ko Israel ari igihugu cy'igihanganye kandi gitinyitse ku isi hamwe no kugira igisirikare cy'umutamenwa. Shimangira kandi ko yiteguye kwitabira intambara mu gihe cyose yagabwaho igitero n'umwanzi kugira ngo akomeze kurinda igihugu hamwe no kurinda ubusugire bw'abaturage bacyo no kubaka igisirikare gihambaye ku isi nzima. Inyandiko nyinshi zandikwa n'abatari bakeya bakunda kwandika ko Bwana Idi Amin Dada yabagwe cyane n'iki gikorwa ku banyamahanga b'Abayahudi bari muri Uganda, atangira kwica buri munsi n'umugenzi. Wikubitiro yese yica Dola Block, umugore w'umuyahudi warwariye kwa muganga uganda barokorwaga akitwa kubera umujinya n'uburakari budasanzwe. Ibi kandi byabaye isomo rikomeye cyane ku mitwe y'iterabwoba no guhangana nayo, dore ko imitwe myinshi y'iterabwoba yarimo nero muri icyo gihe yitegereje uburyo Operation Thunderbolt yakozwemo barashaka kugira ubwoba no gutinya cyane igihugu cya Israel n'ingabo zacyo. Byatumye kandi n'imitwe y'iterabwoba ibona ko Israel ifite igisirikare gikomeye cyane kandi ko leta ya Israel ititeguye kuganira n'ibyihebe ahubwo bikina imitwe myinshi nka Revolution Cell, Black September n'indi. Ibi kandi bimwe mu bikorwa by'intambara byavuzwe cyane mu mateka y'ikinyejana cya 20 itajya yibagirana. Leta ya Israel yateguye ibikorwa bitandukanye mu rwego rwo guha agaciro Lieutenant Colonel Yan Netanyahu wiciwe muri Operation Thunderbolt wagoye tebe muri Uganda. Tubisoma muri The Letter of Jonathan Netanyahu, The Command of Tiberius Operation yanetswe mu 2001. Ibi byatumye bamwe muri iki gihugu biyitirira iyo operation y'umusirikare rwego ku rugamba, nyuma bamwise iyo operation bamwita Operation Jonathan kugira ngo akomeze guha agaciro uyu musirikare wari ukomeye cyane muri iki gihugu no gukomeza kumwibuka bitewe n'ibikorwa bidasanzwe yakoreye igihugu cye. Niko kandi hakozwe filimi nyinshi, ibitabo n'ibindi bivuga kuri Entebbe. Zimwe muri filimi zakunzwe n'abatari bakeya, ingero ni nka filimi yitwa Raid on Entebbe yakozwe mu mwaka w'1977, gusa hari n'izindi. Hari n'indi filimi yitwa 7 Days in Entebbe, iyi yakozwe mu mwaka wa 2018. Iyi misiyo imwe muri pesa zakozwe gito cyane uko imisiyo kugira ngo irangiye yatwaye amasaha 48 gusa kuva ku tariki ya 2 Nyakanga kugeza ku tariki ya 3 Nyakanga mu 1976. Byatwaye iminota 90 gusa kuva ingabo za Israel zinjiriye ku kibuga cy'indege cya Entebbe kugera igihe bari bamaze gucira abantu bari bamaze gufatwa ingwate. Icyari nyamukuru cyo gutabara barabafashwe, ariko igice nyamukuru cyo gutabara gusa bari bafashwe cyatwaye iminota 55 gusa. Aha ushobora kwibaza impamvu Israel itese inzira y'ibiganiro ngo iganire n'ibyihebe byashimuse indege. Ubundi ni ukubera iki? Nk'uko tukesha Jambo Peles wahoze ari minisitiri w'umutekano muri iki gihugu yavuze ko nta nyigo n'imwe muri Israel kuganira n'imitwe y'iterabwoba. Mbere na mbere Israel ntabwo ijya iganira n'ibyihebe muri politike, ubwo bivugana ubwo ari bwo bwose mu nzira ya politike. Ikindi twavuga ngaha ni uko Israel ifite politike idakuka yo gutagira ibiganiro n'abantu bashimuta abagenzi cyangwa abaturage, kuko ibyo byatangaga urugero rubi bikanerekana ko gushimuta abaturage bigira inyungu, bityo bikabyutsa ibikorwa nk'ibyo ku yindi shuro. Ikindi twavuga hano ni uko Israel ihora ishaka guharanira agaciro k'igihugu n'umutekano wacyo igihe cyose. Byanezwe kandi ko Israel irabonaga ko kwegera ibyo byihebe ari nko gutsindwa kw'igihugu imbere y'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ibi Omar the Face of Israel's Laws cyava Close Week cyasohotse mu mwaka wa 2003 na Into Scholars in Israeli Society Eli Lewin mu 2013. Israel kandi ifite ubushobozi bwo gukoresha igisirikare cyayo mu kubohora imfungwa aho kuba yakwikira igiciro cya politike cyangwa amafaranga. Binajye bikaba byaratumye operation itegurwa dukwije inyandiko nyinshi nk'izasangura rya Jewish Ideas Diary, inyandiko y'umushinga wa Journal of Biotechnical Inquiry ndetse na Pole OGP ku mibare ya gisirikare zanditse ko Israel itegeze itekereza na rimwe kurinda kwinjira mu mikino y'itegeko rimwe ku cyaha cy'abashimusi basabaga ko hafungurwa abaterabwoba bari bafungiye muri Israel. Ibyo bikaba byarafatwaga nk'ubushotoranyi nk'uko bivugwa na bamwe mu basesenguzi bakurikiranye iby'uru rugamba. Indege yashimuswe irimo abagenzi bose hamwe 248, harimo kandi Abayisraeli n'Abayahudi benshi, hakamo Abafaransa n'abandi mu Burayi, abakozi 12 ba Air France. Iyi ndege kandi iretwe n'abapilote 3. Kuri aba hakiyongera abashimusi bagera kuri 4 n'ingabo za Uganda zari zaje gufasha muri iki gitero. Mu ntangiriro ibyo byashimuse indege bavuga ko batari kuri Abayahudi cyangwa Abanyesireli cyane cyane Abanyafrika, Abafaransa n'abandi b'Iburayi
bararekuwe mbere ya tariki ya 3 Nyakanga, bamwe berekeza Paris. Inyandiko ya BBC, Al Jazeera, The New York Times yanditswe mu mwaka wa 1946 ndetse n'inyandiko nka 19 Minutes in Entebbe yanditswe na William Stevenson. Abantu mpamvu barekuwe mbere ari kugira ngo bakomeze gushyira igitutu kuri Israel. Ibi byihebe byarugizwe n'itsinda ry'abanyapalestine bizwi nka Popular Front of Liberation Palestine International Operations, bafatanije abandi bagize ishyaka ry'iterabwoba ry'Abadage bo mu mutwe wa Revolution Series cyangwa se RZ. Bafataga abantu ingwate amoko n'ibihugu byaturutsemo cyane cyane Abayahudi n'Abanya-Isirayeli. Impamvu bafatwaga nk'abanzi by'umwihariko, buri munsi gusa hari byatangajwe ko abanyamahanga batuye muri Israel ko bashikurekurwa ku gitutu cya guverinoma yabo. Abantu bari bashimuswe bari batandukanijwe mu byuma bitandukanye, haba uko barya n'uko baryama. Ibi byatumye benshi bageranya ibi nk'imyitwarire y'Abanazi nk'uko byanditswe n'abashakashatsi nka Saul David ndetse na Washington Times. Ugasanga kandi bamwe barafashwe nabi, baratukwa, abandi barakubitwa, bateshwa agaciro cyane, babaye nabi kugeza ubwo ingabo za Israel zabakije ku tariki ya 3 Nyakanga mu 1976. Umugore umwe watwaye Dora Blanc wari ufite imyaka 75 y'amavuko yaragiye mu bitaro i Kampala kubera uburwayi. Nyuma ya operasiyo yicaye mu ruganda n'inzego z'umutekano za Idi Amin Dada, kuko raporo za nyuma zibigaragaza nk'uko tukesha urubuga rwa Wikipedia, Jewish Telegram Agency ndetse n'inyandiko yasose muri Independent. Inyandiko ya 19 Minutes in Entebbe ya William Stevenson ni igitabo kirambuye kigaragaza ko operasiyo yagenze nuko abantu batandukanye bafashwe. Ushobora gusoma ibirenze bitukubwiye. Komeza kuvuga ko ibyihe byayobeje indege, ariko reka tuvuge impamvu nyamukuru indege yayobejwe bikanaba intandaro ikomeye cyane y'operasiyo ya Thunderbolt. Ibyihe byayobeje indege Air France Flight 139 muri operasiyo ya Thunderbolt kubera impamvu za politike, intambara, ubucuruzi bw'imfungwa, ibyizweho stage of bargaining cyangwa se gukemura ikibazo nyuma yo gufata abantu ingwate. Ukoresheje igikorwa cyo kuyobora indege, intego yabo yari gushyira igitutu kuri Israel na bimwe mu bihugu by'uburengerazuba, bagakomeza gushyira igitutu ku bihugu by'uburengerazuba bw'isi byafatwaga nk'abashyigikira Israel. Muri ibyo bihugu twavugamo nka Israel, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi. Nyizina impamvu ukubera ko indege yaturukaga muri Israel mu mujyi wa Tel Aviv ijya i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa, byoroshye cyane kubona Abayahudi n'Abanya-Israel bari muri iyo ndege, nyuma bikabafasha kugera ku ntego zabo zo gufata ingwate z'ingirakamaro. Ikindi kandi bakaba baribwiraga ko izafasha gukemura ikibazo vuba. Ntabwo twabura kwibaza kandi impamvu iyi ndege yoberejwe mu gihugu cya Uganda kandi ari ibihugu by'isi ku isi iyi ndege yari kwiberezwamo. Impamvu ibyihebe yobeje indege ku kibuga cy'indege cya Entebbe muri Uganda ku tariki 27 Kamena mu 1976 nuko Uganda yari ifite umubano wihariye cyane n'Abanyapalestine. Ikindi kandi nuko Perezida Idi Amin Dada yarabangikanye n'Abanyapalestine kandi yaremereye Ubufaransa. Entebbe Airport yari ahantu yayoboye neza kurusha ahandi. Uganda yari itandukanye n'isi y'uburengerazuba cyane cyane nyuma y'intambara ya Yom Kippur y'uyu mwaka wa 1973. Hari igice cy'inyubako z'abasirikare z'Abasoviyete zabashoboraga gukoreshwa nk'umutekano w'abarwanyi. Muri operasiyo ya Thunderbolt ntabwo twabura kwibaza impamvu Perezida Idi Amin Dada yasoma gufasha ibyihebe. Ubundi nk'uko byanditswe, impamvu Idi Amin Dada Perezida wa Uganda yafashije ibyihebe yasanzwe afitanye umubano wihariye n'igihugu cya Israel nyuma y'uko yashinjaga kutamushyigikira neza ubwo yari mu gisirikare mbere yo gufata ubutegetsi. Yaramaze cyane kwegeza ibihugu by'Abarabu nka Libya, Iraq na Palestine, nyuma bagafatanya kwamagana Israel bakayirwanya. Bityo icyo gihe ibyihebe byari byiganjemo abagize umutwe wa Popular Front of Liberation of Palestine bashimuse indege Air France berekeza Entebbe muri Uganda. Perezida Idi Amin Dada ibyakiriye nk'umufatanye n'ubutumwa buhura imyumvire ya Perezida Idi Amin Dada. Intandaro y'urwango Idi Amin Dada yangaga Israel nuko Israel igeze gufasha Uganda ku bijyanye n'ingabo, ariko Perezida Idi Amin Dada akibona yese yirukana abagariye Israel mu gihugu cye ako kanya. Yakomeje kwamya ko Israel ari umwanzi w'Abarabu, akikira kandi icyifuzo cyo ko Israel yasanganywe ku ikarita y'isi. Ibikorwa bye byarashije kwerekana urwango nyuma y'iyo operasiyo ubwo Perezida Idi Amin Dada yishe impunzi y'Umuyahudikazi witwaga Dora Blanc wari warajyanywe mu bitaro muri Uganda i Kampala. Bivuga ko abasirikare hagati y'100-200 bo mu mutwe udasanzwe wa Seret Makiker muri Israel hamwe n'abandi bo mu yindi mitwe irwanira mu mazi ndetse n'indege aribo bari baje muri operasiyo. Mu mirwano Abanyesire bakoreshaga indege nke kabure mu mirwanire y'urugamba zitwa Class 130, bakoreshaga kandi ibikoresho bikomeye bijyanye no gutwara abasirikare n'intwaro ku rugamba, harimo kandi ibyihebe 8, Abanyapalestine 6, hakomaho Abadage 2. Ni mu gihe ingabo za Uganda abasirikare hagati ya 80 n'abasirikare 100 bari bashinzwe kurinda ikibuga cy'indege. Israel yashaka gutungura ibyihebe niyo kwera bashimuswe mu gitero mbere ko babica cyangwa se Uganda igatanga ingabo zo kunganira ku rugamba. Ikindi nuko Israel yakwisanije amakuru yizewe yavuye ku bari barikuwe mbere nka Dora Blanc n'umuyobozi b'indege kuko bari bamaze kurekurwa basubiye iwabo. Bahembye igisubizo cyo gutwara indege enye zigatambuka mu buryo butunguranye zikagira Entebbe zitunguranye. Nyuma gato bakoze umunyekanisha by'ahantu nyirizina ibintu byose biri kubera n'amayeri ibyihebe byahembye yose. Ibi babikoze bafashijwemo n'abari barikuwe mbere
abakozi b'indege ba Air France ndetse n'abahanga ba Mossad mu rwego rw'ubutasi bwa Israel. Abanya-Israel bateze umutekano karundura aho baje mu modoka isa n'iya Perezida Idi Amin Dada yitwa limuzini y'umukara kugira ngo bajishe ibyihebe bigire ngo ni perezida uje, bityo ntihagire uhagarika imodoka. Ibyo bituma abarinzi batekereza ko ari perezida ugarutse. Ikindi ni uko barambaye imyenda nk'iy'abasirikare ba Uganda bibafasha kwinjira vuba. Abasirikare bamanutse bitunguranye mu masegonda bamaze kugera ku kibuga cy'indege, ibintu byakozwe mu masegonda nk'ayo guhumbya. Muri ako kanya imodoka n'abasirikare birikiyo abantu bari bafungiye bahita batangira kurasa ibyihebe. Nako kandi mu kanya gato cyane abandi basirikare barendaga hafi aho n'abacunga izo mfungwa bahise batangira kuraswaho n'igitero cyihuse, nabo baricwa bitunguranye. Inyandiko zitandukanye nka Majoice Learning Operation Entebbe yerekana ko urugamba rwo kugira Entebbe ku kibuga cy'indege muri Uganda nibura byatwaye amasaha 7 mu kirere gusa. Abasirikare kandi ntibanyuze mu bihugu by'inshuti na Uganda kugira ngo badatanga amakuru cyangwa se akaba umuntu ukeka ibintu biri kuba mu ibanga, kandi mu bantu bashinzwe kugenza ikirere nta mugeze umenya ko indege iri mu kirere. Bakoze ku buryo bwabo bya radari bitazajya bitanga amakuru n'amayeri y'iyo ndege. Abantu baguye muri iki gitero haguyemo abantu 3 bari mu bashimuswe bishwe n'ibyihebe. Ku ruhande rwa Uganda naho hagati ya 33 barapfuye. Ziriya ndege zanyuze mu kirere cy'Afrika zigendera hejuru cyane mu kigereranyo indege zante Entebbe zageze hagati z'ijoro na saa 6 n'igice igihe abantu benshi bari baryamye. Baje mu modoka isa na Mercedes Benz isa na Perezida Idi Amin Dada yakundaga. Aba bazambaye imyenda imeze neza nk'iy'abasirikare ba Uganda bakiga ko ari perezida, ntibagira icyo bakora mu minota ya mbere. Ingabo za Israel bari bacecetse biteguye kandi bafite intwaro zidasakuza. Bari biciye mu ndege hasi, ntibari bafite amatara cyangwa ikindi cyabateza ikibazo mu rugendo. N'icyizere cyinshi indege yari gutungurana, gutabara mu gihe gitoya no kudahungabanya ubuzima bwabo bagiye gutabara, hanyuma bagatabarukana itsinzi. Imodoka ya Mercedes Benz yasohotse mu ndege bwa mbere, nyuma haza indi modoka ziherekeje. Bidatinze babanje kunyura ku basirikare ba Uganda bari ku burinzi, bakeka ko ari Idi Amin Dada ugarutse avuye i Maurice aho yagiye mu cyumweru cyari cyabanje, nuko barabareka abarinjira. Mu masegonda make y'abasirikare 29 bavuye mu ndege bwa mbere baruruka baga ntabashimuswe bari barasharenze igihugu cya Uganda bari hafi y'icyumba cy'ingwate barabica bitunguranye. Ubwo icyumba cyafatwaga n'abasirikare bari baza neza ko icyumba kibatse ibyumba hagati ya 3 na 4 bari imbere barashwe mu gihe cy'amasegonda 60 gusa. Bidatinze ingwate zabwiwe vuba ngo baryame hasi kugira ngo batabarwe neza. Uganda ritunguwe ariko harimo abasirikare bashatse kurwana. Hagiye ko kurasana hanze y'ingwate ziri indege ya Israel besha abasirikare ba Uganda hagati ya 33 ndetse na 45. Birangira ingwate 2 zinjijwe mu ndege, ariko bari gusohoka abasirikare ba Uganda barashe indege ya Israel. Nibwo Jonathan Netanyahu yafashwe arapfa ku myaka 30 gusa y'amavuko. Akiraswa indege zose zitazimuka ziraguruka zisubira muri Israel mbere ya saa 6 za mu gitondo. Kukomeje gukora Operation Thunderbolt yakozwe, ariko no benshi batswe indege ya Israel yashimuswe n'ibyihebe ntibimenyekane ubutasi bwa Mossad buhambaye ku isi kugeza n'ubu ngubu. Bakabaza ko byagenze. Nubwo Mossad ufite ubushobozi bukomeye mu kuneka no gukumira ibitero, si buri gihe ishobora gukurikirana buri muntu cyane cyane gikoreye hanze ya Israel. Urugero nuko indege Air France shimutiwe Athens mu gihugu cy'Ubugereki, aho Israel itaga ifite ubutasi bwimbitse nk'uko risanzwe bikora mu bihugu by'Abarabu. Ibyo byinjiye ku kibuga cy'indege bifite ibyangombwa by'abanyamahanga binyuze mu bugenzuzi butari bukomeye cyane muri icyo gihe. Ibyihebe byiyoranije nk'abagenzi basanzwe, gusa kugeza uburenze guhindura abashimusi mu ndege igeze mu kirere. Iyi Airbus A300 ya Air France yavaga i Tel Aviv igaca Athens ikajya i Paris, yanduye icyerekezo bagera imbegazi muri Libya, barangije bayerekeza Entebbe muri Uganda. Ubuyobozi bwa Uganda bwari bufatanije n'ibyihebe bituma nta nzitizi bihura nazo mu rugendo. Ikiganiro mbere hanze cya none cyagarukaga ku buryo Operation Thunderbolt yagenze, uko yateguye kugeza irangiye n'imigendekere yose. Nimunyemerere twisubikire hano. Gusa nakwibutsa ko iki kiganiro mu gikurikira kuri Radio Salusi buri wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo na buri wa gatatu saa 3 n'igice z'umugoroba ku murongo wa 97 FM ndetse na 101.9 FM. Iyo twari kumwe nitwa Ajabo Manashib Byukusenge, tuzasubira ubutaha. Nyuma y'iminsi 3 Hiroshima imaze gushyirwa hasi, ikindi kibombe bagiteye mu mujyi wa Nagasaki. Kurikira ikiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda n'ayaranze isi dutuye.